Mina nguJabulani Gwemende, ngigijime ngesikhathi ama-competitions esasekhona, silokuhlangana e-White City, silama-weekly kumbeni ama-events esasiwenza monthly. Suke e-White City sibhode o-Gifford, o-Milton, babekwanisa bonke labo ukuthi bethole ama-sponsors ayesasekhona lama-competitions. Amanye ama-clubs ayejayele ukuvama ukukwenza konke lokhu yayiyiBulawayo District, layo sasisazi oShabani Mine, sihamba ama-competitions oMashaba, oGuts Mine, yes, sawukhumbula sibili. Kwakumnandi ngaleso sikhathi, ama-competitions ayekhona, silokutshona nje kuphela, umuntu bezithokozisa ngokugijima langoku-compete. Abanye babetshintsha ama-events, ungafica umuntu enxe e-prepare sibele prepare. Mina ngangi-good at 800 meters and 1500 meters respectively. Ngobani ababegijima ngaleso sikhathi ababelababizo? Ngaleso sikhathi ababelamabizo, lami sengikhula ngafica kulabo oThafumane Jonga, ngafica kulabo Iso Magwaza, labo Sabelo Ncube, ngabanye lathi obatshengisa ukuthi hhayi, kuyagijinywa madoda. Baze bagcina labo bebeka phansi kumbe betshintsha imango, umuntu esiyagijima i-marathon than i-track and field. Wena ongathi nguye wakukhuthazayo ukuthi uthande lezi ezokugijima mbani? Ukugijima kwami kungabe kwaqalisela esikolweni. Nga-encourage-wa kakhulu ngumphathi wesikolo owayengu-PF Ndlovu, onguye wayebambe igama. Sasuka laye saze sajoyina eMCTLC laye, asazange ngikhangele back, but however kwakusatholakala ama-expatriate teachers. Angisoze ngitshiye uMr Wood of Empophoma, ngibe lo Mr Welsh of MCTL. Yibe ngathi lami kwezinye insuku ngalami ngangihamba ngiyezilibazisa ngebhora, ngiyethuka labo sengisizwa sengizwa ibizo lami kanti kule competition mhla lelo langa. Ukwabalisa ngaphambilini ukuthi ubungunozinti kodwa usukhulelwa i-competition eyayikhona, ngobani ababengani bayakuncinta? Bengincinta ukuba ngunozinti. Lapha ngahlangana lama-challenges ukuthi ngaba lo Nelson Noza. Nelson Noza nguye wayengenza ngibe ngu-B, ngibe lo Felix again. Felix laye ngomunye wengani uya-deputize uJohn Smanda nxa sisesikolweni labo Ben Zelengwe, ngabanye emsithele elama-talenta sile, ngoba at form 2, imagine, at form 2 omunye umuntu eserepresenta ilizwe onjengo-John Sibanda, Garikai Rhodes, nxa zaqamba abalutshwana.